Croeso i bodlediad Eglwys Dewi Sant ar yr Aelwyd o'r hwyrol weddi ar Sul y Blode. Sul y Blode yw diwrnod cyntaf yr wythnos fawr a man cychwyn ein taith gyda'r Iesu i'r groes. Mae'r groes yn agosáu. Ond heno, fe gofiwn am Iesu yn marchogaeth ar gefn asyn wrth iddo ymdeithio i mewn i ddinas Jerusalem. Cofiwn am y dyrfa yn ei groesawu'n wresog, gan taflu ei mentyll a changhennau o'i flaen ac yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r Arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Ymlaen, ymlaen, marchoga nawr, clyw groch Hosanna'r dyrfa fawr. O afwyn Iesu, dos ymlaen dros gannau gwydd a gwisgoedd taen. Ymlaen, ymlaen mewn breiniol fri a llariau frwysg i thangau di. O gris gorchfyga yn bechodau'r byd ac angau llym. Ymlaen, ymlaen o frenin mawr, mae'r nefoedd oll yn plygu nawr, gan syllu ar y feddyn fyd, ger bron anfeidrol aberth drud. Ymlaen, ymlaen, mewn rhwysgef clai, mae'r ymdrech olaf yn nesau. Y tad ar fusglau'r orsef sy'n disgwyl ei einainiog y fri. Ymlaen, ymlaen, mewn breiniol fri, a llariau frwysg i thangau di. O plyg dy ben i farwol boen, dring orsef Duw ddihalog oen. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhao wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw, brysiau'n cynorthwyo, Arglwydd, prysurau'n cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, Y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd. Moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Salm 62. Wrth Dduw yn unig y disgwyl fy enaid, ohono ef y daw fy iachawdwriaeth. Efe yn unig yw fy nghraig a'm hiachawdwriaeth, a'm hamddiffyn, ni mawr hysgogir. Pa hyd y bwriedwch aflwydd yn erbyn gŵr, lleddir chwi oll a byddwch fel magwyr ogwyddedig neu bared ar ei ogwydd. Ymgyngorasant yn unig i'w fwrw ef i lawr o'i fawredd, hoffasant gelwydd, a'i geneuau y bendithiant, ond o'i mewn y melldithiant. O fy enaid disgwyl wrth Dduw yn unig, canys ynddo ef y mae fy ngobaith. Efe yn unig yw fy nghraig a'm hiachawdwriaeth, efe yw fy amddiffynfa, ni'm hysgogir. Yn Nuw y mae fy iachawdwriaeth a'm gogoniant, craig fy nghydernid am noddfa sydd yn Nuw. Gobeithiwch ynddo ef bob amser, o bobl, tywelltwch eich calon ger ei fron ef, Duw sydd noddfa i ni. Gwagedd yn ddiau i'w meibion dynion, geideb i'w meibion gwir, i'w gosod yn y clorian, ysgafnach ydynt hwy i gyd na gwegi. Nac ymddiriedwch mewn trawster ac mewn trais na fyddwch ofer, os cynydda golud, na rhoddwch eich galon arno. Unwaith y dywedodd Duw, clywais hynny ddwywaith, mae eiddo Duw i'w cadernid. Trugaredd hefyd sydd eiddo ti, o Arglwydd, canys ti a deli bob dyn yn ôl ei weithred. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o lyfr y proffwyd Sechareia, pennod 9, gan ddechrau yn y nawfed adnod. Llawenhân fawr, ferch Seion, bloeddian uchel, ferch Jerusalem. Wele dy frenin yn dod atat â buddugoliaeth a gwaredigaeth, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol, llwdn asyn. Tyr ymaith y cerbyd o Ephraim, a'r meirch o Jerusalem, a thorir ymaith y, y bwa rhyfel. Bydd yn siarad heddwch â'r cenhedloedd. Bydd ei lywodraeth o fôr i fôr ac o afon Euphrates hyd derfynau'r ddaear. Amdanat ti, oherwydd gwaed y cyfamod rhyngom, gollyngaf dy garcharorion yn rhydd o'r pydew di-ddŵr. Dychwelwch i'ch amddiffynfa, chwi garcharorion hyderus. Heddiw yr wyf yn cyhoeddi i chwi adferiad dauddyblyg. Fy enaid a farha'r Arglwydd, a'm hysbryd a lawenychodd yn Nuw fy iachawdwr, canys efe a edrychodd ar ostyngeiddrwydd ei wasanaethyddes. Oblegid wele, o hyn allan, yr holl genedlaethau a'm geilw yn wynfydedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai balch a'u calon. Efe a dynnodd i lawr y cedyrn o'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd y rhai isel radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio ei drugaredd, fel y dwedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, yr unfed bennod ar bymtheg, yn dechrau ar y bedwaredd adnod ar bymtheg. Yr oedd dyn cyfoethog oedd yn arfer gwisgo porffor a lliain main ac yn gwledda'n wych bob dydd. Wrth ei ddrws gorweddai dyn tlawd o'r enw Lazarus yn llawn cornwydydd, ac yn dyheu am wneud pryd o'r hyn a syrthiai oddi ar fwrdd y dyn cyfoethog. Ac yn wir, byddai'r cŵn yn dod i lyfu ei gornwydydd. Bu farw'r dyn tlawd, a dygwyd ef ymaith gan yr angylion i'w wledda wrth ochr Abraham. Bu farw'r dyn cyfoethog yntau, a chladdwyd ef. Yn rhigfan y meirw ac yntau mewn poen arteithiol, cododd ei lygaid a gwelodd Abraham o bell, a Lazarus wrth ei ochr. A galwodd, Abraham fy nhad, trugarha wrthyf. Anfon Lazarus i wlychu blaen ei fys mewn dŵr ac i oeri fy nhafod, oherwydd yr wyf mewn ingoedd yn y tân hwn. Fy mhlentyn, meddai Abraham, cofiai ti dderbyn dy wynfyd yn ystod dy fywyd, a Lazarus yr un modd ei adfyd. Yn awr y mae ef yma yn cael ei ddiddanu, a thithau yn dioddef mewn ingoedd. Heblaw hyn oll, rhyngom ni a chwi y mae agendor llydan wedi ei osod, rhag i neb a ddymunai hynny groesi oddi yma atoch chwi, neu gyrraedd oddi yna atom ni. Atebodd ef, Os felly, fy nhad, rwy'n erfyn arnat ei anfon ef i dŷ fy nhad, at y pum brawd sydd gennyf, i dystiolaethu wrthynt am y cyfan rhag iddynt hwythau ddod i'w harteithio yn y lle hwn. Ond dywedodd Abraham, Y mae Moses a'r proffwydi ganddynt, dylent wrando arnynt hwy. Nage, Abraham fy nhad, atebodd ef, ond os â rhywun atynt oddi wrth y meirw, fe edifarhânt. Ond meddai ef wrtho, Os nad ydynt yn gwrando ar Moses a'r proffwydi, yna ni chânt eu hargyhoeddi, hyd yn oed os atgyfoda rhywun o blith y meirw. Yr awr hon Arglwydd, y gollyngi dy was mewn tangnefedd yn ôl dy air, canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth, yr hon a baratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gweddïwn. Arglwydd, trugarha wrthym, Crist, trugarha wrthym, Arglwydd, trugarha wrthym. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithia dy etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rho i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanhau ein calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Colect ar gyfer Sul y Blode, y chweched Sul yn y Gyrawys. Oll alluog a thragwyddol Dduw, Anfonais dy fab ein Hiachawdwr Iesu Grist wrth dyner gariad at ddynion, i gymryd ein cnawd ac i ddioddef angau ar y groes, fel y gallai pob dyn ddilyn esiampl a'i ostyngeiddrwydd mawr. Dy roi ni allu dilyn esiampl a'i ddioddefgarwch, a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy'r un Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd a'i roddi, fel y bwy ni, gan i fyddhau thorchmynion, a'n gwaret gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch at y lygwn i ti, o Arglwydd, ac wrth fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab, ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Ac felly parhawn yn ein gweddïau, gan weddïo dros anghenion yr eglwys, anghenion ein byd, a thros ein anghenion ein hunain. Ddydd Mawrth diwethaf, yr 21 o Fawrth, oedd y diwrnod yn nodi canmlwyddiant dadgysylltiad yr eglwys yng Nghymru. Felly gweddïwn heno dros yr eglwys yng Nghymru, dros John yr Archesgob a holl esgobion y dalaith, dros offeiriaid a diaconiaid, dros lleygwyr yr eglwys, a thros ein plwyfi. Gweddïwn ar i'r ysbryd glân ein hadfywio, a'n harwain, a'n lliwio i'r dyfodol. Holl alluog a thragwyddol Dduw, sy'n llywodraethu pob peth yn y nef ac ar y ddaear, yn drugarog gwrando weddïau dy bobl, a dyroi'r eglwys yng Nghymru bob peth angenrheidiol i'w lles ysbrydol. Dyro ras i'r rhai sy'n gweinyddu dy sanctaidd air a sacramentau, nertha chadarnha'r ffyddloniaid, amddiffyn a chyfarwyddo'r plant, diddana chymorth y cleifion, deffro'r difraw, achub y syrthiedig, adfer yr edifeiriol. Symud ymaith bob rwystr i ledaeniad dy wirionedd, a dwg ni oll i fod o un galon a meddwl yng nghymdeithas dy lân eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn ystod yr argyfwng sydd ohoni, cofiwn yn ein gweddïau arweinwyr y genedl. enwedig aelodau o'r Senedd yma yng Nghymru. O Arglwydd, deisyfwn arnat arwain pawb sy'n lliwio bywyd y genedl hon, yn enwedig aelodau'r Senedd, fel y bo iddynt ar air a gweithred hyrwyddo cyfiawnder, gwirionedd a heddwch, i gyflawni d'ewyllys di ym mhob peth, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Cofiwn hefyd yn ein gweddïau'r adeg hon, yr elusennau a'r asiantaethau sy'n teimlo dan straen ychwanegol, enwedig y rhai sy'n gweithio ymhlith y digartref, unigolion a salwch meddwl, gweithwyr cymdeithasol. Gweddïwn hefyd dros waith y banciau bwyd a'r alw ychwanegol sydd ar eu gwasanaethau. Dduw ein Tad nefol, gelwais dy bobl i dynnu ymaith rwymau anghyfiawn, i lacio clymau'r iau, i rannu ein bara gyda'r tlawd a dilladu'r noeth. Bendithia llwydda, erfyniwn arnat, waith bawb sy'n gweithio ymhlith y mwyaf anghenus a diymadferth yn ein cymunedau, a hynny o dan amgylchiadau dyrys. Roeddynt y gallu i ddiwallu anghenion y rhai a ddaw o dan a'u gofal, ac i ymateb yn ffyddlon i'w anghenion, a hynny er adeiladaeth gymdeithas gyfan. Cynorthwya ni weld mai yn ein gwasanaeth i'n cyd-ddyn yr ydym yn gwasanaethu dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Taflwn ein golygon i rhannau eraill o'r byd, y gwledydd hynny sy'n dioddef yn enbyd o'r coronafeirws, ond hefyd y gwledydd sy'n dioddef amryw argyfyngau eraill sydd bellach wedi diflannu o'r newyddion, ond eto sy'n dal yn blino dy bobl. Pobl sy'n byw o dan gysgod parhaus gwrthdaro rhyfel, neu newyn, neu phrinder dŵr glân a diffyg ofal meddygol sylfaenol. Dduw trugarog, cyflwynwn i ti anghenion yr holl fyd. Lle bo casineb, rho gariad, lle bo camwedd, rho faddeuant, lle bo amheuaeth, rho ffydd, lle bo anobaith, rho obaith, lle bo tristwch, rho lawenydd, lle bo tywyllwch, rho oleuni. Caniatâ i ni geisio nid yn gymaint i gael ein cysuro ag i gysuro, nid i gael ein deall, ond i ddeall, nid i gael ein caru, ond i garu, oherwydd trwy rhoi y derbyniwn, trwy faddau y maddeuir i ni, a thrwy farw y genir ni fywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn drosom ein hunain. Am y gras i gadw'r wythnos fawr yn sanctaidd, ac i ddilyn ein Harglwydd Iesu Grist cam wrth gam ar hyd ffordd y groes. Arglwydd yw hollalluog, gwir frenin nef a daear. Yr wyt ti'n dymuno teyrnasu yng nghalonnau pobl. Cynorthwya ni'n rhoi ein hunain, heb ddal dim yn ôl, i'r un a aeth i mewn i Jerusalem ar asyn ac a dderbyniodd goron ddrain, ond sydd yn awr yn eistedd gyda thi mewn gogoniant ac yn teyrnasu gyda thi yn oes oesoedd. Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A rhan o weddi gan W. Rhys Niclas. Cynorthwya ni yn awr i dderbyn ein Harglwydd Iesu Grist, ac i'w gydnabod yn Arglwydd bywyd a marwolaeth. Llawenhawn wrth gofio ei fod yn dal i ddod i ganol blinder y byd, i ymladd y drwg ac i gymell y da, ie, ac i farw dros bechaduriaid fel ni, ac i'w enw y byddor yn rhydedd a'r hosanna byth bythoedd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Banerau'r brenin sydd ar dain, mae'r groes a'i llewyrch ar y blaen, ar hon y talodd prynwr y byd, ein pryd werth ni trwy'r aberf drud. Ar ben y groes bu'r ceidwad wiw, trywanwyd yno'i ystlys y friw. A dŵr a gwaed a ddaeth yn y llu o'i glwyf, a'i ef i'n golchi ni. O bren bendigaid decaf bren, lle plygodd ef ei dwyfol bren, mor deg yw wyt a'th gangau gyd, ein goch gan waed iachawdwr byd. Ar freichiau carw'r croes bren mawr, fe bwysodd fai ar byd i'r llawr. Fe brynodd i ni fy ffol ysbeiliodd uffern ddofn ar bedd. I ti dragwyddol druan un, rhown bawb glod foredd yn gytûn. Mae bywyd yn dy groes a'th glwy, dy groes yn awr yw'n hymffrost mwy. Fy mhlentyn, meddai Abraham, cofiai ti dderbyn dy wynfyd yn ystod dy fywyd, a Lazarus yr un modd a'i adfyd. Ein testun heno o'r ail lith o'r Efengyl yn ôl Sant Luc, yr unfed bennod ar bymtheg, a'r bumed adnod ar hugain. Mae dameg y dyn cyfoethog a Lazarus, fel nifer o ddamhegion Iesu, yn creu darlun byw yn ein dychymyg. Nid oes rhaid i ni ymdrechu'n galed i weld yn ein dychymyg y dyn cyfoethog ma, yn ei ddillad crand yn gloddesta'n dda, a Lazarus yn ei ddillad carpiog ac yn ei dlodi yn llwgu wrth ddrws tŷ y dyn cyfoethog. Dyna'r cryfder mewn dameg, mewn stori dda. Mae'n creu argraff yn syth, mae'n aros yn y co. Ac fel pob un o ddamhegion Iesu, mae yna ergyd yn y stori hon. Mae'n cyffwrdd â gwirionedd, gwirionedd sy'n gwneud i ni deimlo ychydig yn anghysurus, oherwydd hyd yn oed heddiw, mae yna rhywbeth yn hynod o gyfoes yn y ddameg hon. Pan edrychwn ni ar y fwyafrif o ddamhegion Iesu, fe welwn fod Iesu yn cymryd sefyllfaoedd a darluniau o fywyd beunyddiol, darluniau y byddai wrandawyr yn medru ieithiau nhw yn syth, megis heiwr yn hau had, neu wahoddiad i barti, neu chwyn yn tyfu ymhlith yr ŷd, neu ddyn cyfoethog a'i agwedd tuag at y tlawd. Ac fe gymerodd Iesu y sefyllfaoedd a'r darluniau cyffredin hyn er mwyn herio agweddau ei wrandawyr a dysgu iddynt wersi ysbrydol pwysig. Felly fe welwn yn gyntaf yn y ddameg hon, nid rhywbeth anghyffredin oedd tlodi yng nghyfnod Iesu. Mwy na thebyg yr oedd Iesu ei hun wedi gweld y tlawd yn cael ei anwybyddu gan y cyfoethog troeon. O'r ddameg hon fe welwn, mae nid rhywbeth newydd, nid problem unigryw i'r unfed ganrif ar hugain, yw'r gagendor mawr rhwng y cyfoethog a'r tlawd. Mae'n graith enfawr a dwfn, sydd yn anffodus wedi bodoli ym mhob cymdeithas ac ym mhob oes, ac yn barhau'n staen ar bob cymdeithas wâr heddiw. Ac mae Iesu yn y ddameg hon yn pwysleisio'r gagendor rhwng y dyn cyfoethog a Lazarus. Meddyliwch yn gyntaf am y dyn cyfoethog. Roedd yn gwisgo porffor a lliain main. Roedd porffor yn lliw drud iawn i'w brynu. Dyma'r lliw ar gyfer brenhinoedd neu y cyfoethocaf ymhlith y cyfoethogion, a'r lliain main mwy na thebyg yn cyfeirio at gotwm drudfawr o'r Aifft. Arfer y dyn hwn oedd gwledda'n wych bob dydd, nid yn achlysurol, ond bob dydd, cofiwch. Doedd gan y dyn hwn ddim pryderon ynglŷn ag arian, roedd yn byw bywyd weddol ddi-hid, di-bryder, yn gysurus yn ei gyfoeth ei hun. A doedd e ddim yn gweld unrhyw ddyletswydd tuag at ei cyd-ddyn o gwbl. Mae hynny'n amlwg iawn o'r ddameg. Ac yna, meddyliwch am Lazarus. Nid oedd gan hwn ddim byd o werth ond ei fywyd brau. Roedd ei ddillad yn carpiog, doedd ganddo ddim y nerth i sefyll, ond yn hytrach fe'i gwelwn yn gorwedd wrth ddrws y dyn cyfoethog, mor druenus oedd ei gyflwr. Yr unig beth a chwenychai oedd gwneud pryd o fwyd o'r sbariwns o syrthiau o fwrdd y dyn cyfoethog, a'i unig gysur oedd y cŵn yn llyfu ei gornwydydd. Doedd gan Lazarus ddim byd. Roedd yn gwbl ddiymadferth. Ond yn wahanol i'r dyn cyfoethog, fe wyddom ni enw'r dyn tlawd yma. Trwy ei enwi'n Lazarus, roedd Iesu yn rhoi urddas iddo o'r cychwyn cyntaf. Tra oedd eraill yn ei adnabod fel y cardotyn, yr oedd Iesu'n ei adnabod wrth ei enw, ac roedd am i ninnau hefyd ei adnabod wrth ei enw. Mor hawdd yw i ni ddefnyddio termau megis yr anffodusion, neu'r tlodion, neu'r tlawd, neu'r digartref, ac anghofio bod gan pob un ei enw ei hun, bod gan pob un urddas, bod gan pob un ohonynt, heb eithriad, yn blentyn i Dduw, a bod Duw ei hun yn ei adnabod, nid wrth eu cyflwr, ond wrth eu henwau. Nid oedd ei dlodi wedi amddifadu Lazarus o'i enw. Ni allwn gael gagendor mwy rhwng y cyfoethog a'r tlawd na'r gagendor a ddisgrifiodd Iesu yn ei ddameg. Ond er gwaetha'i gyfoeth, bu farw'r dyn cyfoethog, ac efallai oherwydd ei dlodi, bu farw Lazarus. Marwolaeth yw tynged ni i gyd. Ni all holl gyfoeth ei byd ein hachub ni rhag y dynged honno. Marwolaeth sy'n gwneud pob dyn yn gyfartal ar ddiwedd y dydd. Marwolaeth hefyd, cofiwn, yw'r atalnod llawn sy'n rhoi ystyr i'n byw. Mae cerdd enwog gan John Gwilym Jones, sef Mesur Dyn, sy'n mynd i'r afael â'r atalnod llawn sy'n rhoi ystyr i fywyd. Pan gaiff dyn ei fesur, gofynnir gan Dduw, nid sut y gwnaeth farw, ond sut y gwnaeth fyw. Nid faint a wnaeth ennill, ond faint fyddai'n rhoi, ac a fyddai'n aros, pan oedd eraill yn ffoi. Er i'r ddau farw, dygwyd Lazarus i wledda wrth ochr Abraham, tra i Hades aeth y dyn cyfoethog. A phan ddechreuodd y dyn cyfoethog cwyno am yr anghyfiawnder hyn yn ei olwg ef, dywedodd Abraham wrtho yn ddi-flewyn ar dafod, Fy mhlentyn, cofiai ti dderbyn dy wynfyd yn ystod dy fywyd, a Lazarus yr un modd a'i adfyd. Pechod mawr y dyn cyfoethog oedd ei ddifaterwch llwyr i anghenion Lazarus, dyn oedd yn gymydog iddo, dyn yr oedd yn ei adnabod wrth ei enw, cofiwn. Anfon Lazarus i wlychu blaen ei fys mewn dŵr ac i oeri fy nhafod, plediodd y dyn cyfoethog ag Abraham. Nid oedd y dyn a arferai gorwedd wrth ei ddrws yn ddieithr iddo o gwbl, yr oedd yn ei adnabod. Tro ar ôl tro yng nghyfraith Moses ac yn y proffwydi, fe welir adnodau yn gorchymyn ac yn annog pawb o bobl Dduw i sicrhau bod y tlodion yn cael chwarae teg, bod y tlodion, yr amddifad a'r gweddwon yn cael yr ymgeledd angenrheidiol. Ond na, yr oedd y dyn cyfoethog hwn yn rhy brysur yn mwynhau ei gyfoeth a'i wynfyd i boeni am rheidiau'r rhai oedd mewn angen, hyd yn oed ei gymydog oedd ar stepen ei ddrws. A dyma'r ergyd a welwn yn y ddameg hon. Roedd y gagendor rhwng y cyfoethog a'r tlawd wedi'i greu gan y dyn cyfoethog ei hun. Gagendor a ddaeth i fod oherwydd ei amharodrwydd i weld ei gyfrifoldeb tuag at ei gyd-ddyn. Y gagendor bellach, yr oedd yntau'n ei brofi yn ei adfyd, oherwydd iddo, yn ei fywyd, anwybyddu ei ddyletswyddau a ddarllenai yn y gyfraith a'r proffwydi. Yr un yw'r gagendor rhwng y cyfoethog a'r tlawd yn ein cymdeithas ninnau hefyd, sydd wedi dod yn fwy fwy'r amlwg oherwydd argyfwng y coronavirus. Yr alwad ychwanegol ar y banciau bwyd, anghenion y digartref, y pwysau ychwanegol ar amryw elusennau eraill, maent yn dangos yn eglur i ni bod y gagendor yr un mor fawr heddiw ag y bu yng nghyfnod Iesu. Nid eithriad yw hanes Lazarus yn ei angen yn ein dydd a'n hoes ninnau. Wrth i ni ystyried y ddameg hon ar ddechrau'r wythnos fawr, cawn ein herio i weld yn Iesu, yr un a ddibrisiodd ei hun a rhoddodd ei hun i farw ar groes er mwyn pontio'r gagendor rhwng Duw a dyn, yw'r un Iesu sydd yn ein galw ni oll heddiw i osod ein ffydd ar waith a gweithio i gau pob gagendor sydd yn gwahanu cyd-ddyn o'i gyd-ddyn, ac sy'n dibrisio eraill o'i hurddas a'i rhyddid fel plant Duw. Amen. O na bai cystuddiau f'arglwydd yn fy nghalon yn cael lle. Pob rhyw loes a phob rhyw archoll, pob rhyw fflangell gafo fe. Fel baem pechod, fel baem pechod, fel baem pechod, ildio'r dydd a mynd i maes. O na byddai oriau mywyd yn yn barthu ar oriau boen, fel y gallwyf i gyd-redeg a chytuddiau'r addwyn oen. Fe gaem pechod, fe gaem pechod, me gaem pechod, felly'n fuan golli'r dydd. Gweld y cariad anorchfygol, gweld y chwerw angau loes, gweld y ofal maith diflino, di amdanaf drwy fy oes. Sydd yn dofi, sydd yn dofi, sydd yn dofi, grym yn nwydau cryfau'r rhyw. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadw eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.